Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leumoh that lagoe. Peue hana pakat lé? Teuman pakon hana neuseuôt saleuem lôn? Beurayeuk lom. Nyoe lôn ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum asoe syeuruga. Amin. Alhamdulillahillazi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtadha. Amma ba'du. Puji beserta syukur mari sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah menciptakan tujuh petala langit tanpa tiang dan tujuh petala bumi tanpa tali gantungan, beserta isi keduanya. Selawat bernadakan salam mari sama-sama kita sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa agama Allah, yaitu agama Islam, yang berlambangkan dua kalimah syahadat, La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Bapak Geuchik, kepada Teungku Imum. Selanjutnya, takzim penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Camat, Bapak Kapolres, dan juga kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe sapat teuk. Selanjut jih, takzim wal ikraman ulôn tuan kepada seluruh masyarakat yang telah hadir bak teumpat yang mulia nyoe. Juga kepada seluruh aparat-aparat desa yang na lam gampông nyoe, kepada tuha peuet, tuha lapan, dan kepada seluruh kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Sigohlom lôn peugah sikrek dua krek kata-kata naseuhat, teuleubeh dilée lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Kareuna nyang dang dikeue droeneuh bak malam nyoe konlah sidroe Teungku Mulyadi dan konlah sidroe Teungku Yusri Putéh, meulainkan sidroe Teungku Muhammad Al-Walid MZ, sidroe aneuëk bayi nyang mantong hisab mimi. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi nibak malam nyoe adalah malam penutupan musabaqah tilawatil Quran tingkat kecamatan di Sawang. Saran ulôn tuan bagi adék-adék nyang siateuk pengumuman kadang jeuet keu juara, nyang jeuet keu juara janganlah membanggakan diri. Dan nyang gohlom jeuet keu juara janganlah rendah hati. Nyan ban. Ilôn jameun lagée nyan cit. Nyan hana meurumpok juara, talo. Nyan ban, tapi tetap semangat. Karena menuntut ilmu nyoe wajib hukum jih bagi setiap orang Islam laki-laki dan perempuan. Dengan adanya ilmu, cita-cita geutanyoe akan mudah terwujud. Dengan adanya ilmu, geutanyoe akan menjadi seorang pemimpin yang terhormat. Bahkan dengan adanya ilmu agama, geutanyoe akan menjadi seorang ulama yang dirahmati Allah. Kalau iman sudah menyatu dengan jiwa kita, kalau ibadah sudah menyatu dengan diri kita, bahkan kalau semua ilmu sudah kita dapatkan, insya Allah kita akan jauh dari godaan syaitan. Kalaupun ada yang tergoda untuk tidak melaksanakan ibadah salat, itu namanya teman syaitan. Hidup tanpa ilmu bagaikan malam tanpa rembulan, peujeuet. Seupôt. Hidup tanpa ilmu bagaikan rumah tanpa lentera, peujeuet. Neuseuôt kiban ilée, peujeuet. Seupôt. Hidup tanpa ilmu bagaikan sayur tanpa garam, peujeuet. Tabeue, begitulah pepatah mengatakan. Karena ilmu pulalah yang membedakan manusia dengan hewan. Bahkan di dalam Al-Quran Allah mengisyaratkan pada wahyu yang pertama, dan kata yang pertama dipakai adalah kata iqra, yang artinya bacalah. Membaca ada cara satu-satunya untuk mendapatkan ilmu. Tanpa mau membaca, seseorang akan sulit mendapatkan ilmu. Bahkan di dalam Al-Quran Allah menegaskan pentingnya ilmu bagi kehidupan umat manusia, karena ilmulah akan tinggi derajatnya di sisi Allah. Sebagaimana firman Allah di dalam Al-Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Niscaya Allah akan meninggikan derajat orang-orang yang berilmu di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan ke beberapa tingkat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat mengucapkan salawat kepada nabinya. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Sebagai bukti cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mari sejenak geutanyoe meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajmaina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajmaina. Allah dan para malaikat bersolawat kepada nabinya, apalagi kita sebagai umatnya bersolawat bukti cinta padanya. Sallallahu wasallama dina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajmaina. Engkau bagaikan cahaya yang menerangi jiwa manusia. Walau engkau telah tiada, namamu tetap dipuja. Suri tauladan akhlak mulia menjadi rahmat untuk semua. Sallallahu على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jinoe lôn lakée watée siat lôn nak teumanyong aneuk miet peue ék jeuet. Adék-adék kiban, item seuôt teuk watée lôn tanyong. Ho ka adék-adék pat nampak nyoe. Item seuôt dek. Adék yah inong item seuôt. Tem, abang-abang kiban. Tem, kiban cara hai abang ah. Nyoe watée lôn seuôt teuk neujaweueb, watée lôn tanyong neujaweueb beurayeuk-rayeuk dek beuh. Nyan mantong ka ubeuet neuseuôt, teuk watée nyan cit ka hana neuseuôt. Na neudeungoe dek? Nah, beurayeuk-rayeuk beuh. Dek. Ubeuet that agoe. Beurayeuk lom, volume beurayeuk jua. Dek. Bacut teuk. Beuh, nyang meurasa adék-adék seuôt laju. Beurayeuk seuôt. Dek. Na kajak beuet di gampông? Ladôm hana sang, hana abéh seuôt nyoe. Na kajak beuet di gampông? Na, alhamdulillah. Putra na jeuet kajak beuet di gampông, dek? Dumpeue neuseuôt, dumpeue. Putra na jeuet kajak beuet di gampông, dek? Dumpeue. Na ladôm sang hana seuôt nyoe. Han jeuet kadang ah. Putra na jeuet keu? Dumpeue, alhamdulillah. Sifeuet 20 na jeuet keu, dek? Alhamdulillah. Meunyoe lôn tes kiban? Jeuet, ladôm na nyang na seuôt nyoe. Jeuet dek lôn tes? Oh, mamak-mamak hana geuseuôt. Nyoe nyang ka kheun. Lôn tes dek beuh? Oh, ka jeuet. Sifeuet nyang wajéb taturi nibak Allahu Taala na 20 boh sifeuet. Nyang phôn. Na ka? Beurayeuk lom. Nyang phôn. Artinya mustahil. Dalilnya. Masya Allah. Allahullazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Nyang meunan dek. Allah Ta'ala telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi beserta isi keduanya. Nyang meunan. Alhamdulillah. Nyang keudua, kidam. Nyang keulhèe, baqa. Keupeuet, mukhalafatuhu lil hawadis. Keulimong. Keunam. Beurayeuk lom seuôt. Keutujoh. Keulapan. Alhamdulillah, carang mandum goe nyang na di sawang. Insya Allah mandum jeuet keu asoe syeuruga. Amin. Jinoe takheun dalam syair kiban jeuet. Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, Alimon, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Alimon, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Alhamdulillah. Nyan, jinoe lôn nak tanyong lom bak adék agam ngon bak adék inong. Bak mak-mak pih ateueh kadang lôn tanyong. Jeuet, jeuet mak. Jeuet deh mamak. Ka bah, lôn tanyong jinoe bak adék-adék agam lé. Oh, dek. Bacut teuk lagèe bunoe. Beuh. Oh, dek. Toh nyang geukheun syahadat tauhid, dek? Nyang toh? Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Adik inong teuma. Eh, dek nong. Toh nyang geukheun syahadat rasul, dek nong? Alhamdulillah, carông sinoe. Alhamdulillah, insya Allah mandum jeuet kasoe syurga. Amin. Nyan. Berbicara tentang rasul. Nak teumayang lom inoe. Jeuet. Oh, dek. Nan mak Nabi soe? Soe? Aminah. Oh, dek. Nan yah Nabi soe? Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin Hasyim. Hasyim bin soe nyang beutôi? Abdul Manaf. Abdul Manaf bin Qusay. Qusay bin Kilaf. Kilaf bin Murrah. Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai. Lu'ai bin Ghalib. Ghalib bin Fihir. Fihir bin Malik. Alhamdulillah, carông that aneuk miet di sinoe. Mamak-mamak. Kemudian lagi nyang ka talo, alhamdulillah, luar biasa aneuk miet di sinoe, ya. Insya Allah, mandum jeuet kasoe syurga. Amin. Nyan geutanyoe selaku ureueng Islam harus tahafai, dek hai. Beutaturi nasab-nasab Nabi. Peu kheueh geutanyoe jeuet teuh taatô-atô lagèe hat nyoe, ataupun jeuet teuh lam syair miseue, nyan takheun lom lagu jeuet. Jeuet. Maulaya shalli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilaf bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Hana ureueng kheun lagoe. Hék tapeugah jaroe meunoe hana meugeuseuôt pih. Noe, hék deh geude. Neukheun beuh. Meunyoe han jeuet neukadang, oh nyoe, neukheun ben mantong. Neutem. Ben jeuet neukheun. Jeuet ah? Ah, jeuet. Noe, nyan lom kheun. Ben na, na. Ben. Ben na nan bah. Jeuet. Encik ka hana bi, jeuet ah? Jeuet. Ben. Nyan na tu. Ya bèk neuseuôt. Bensin. Bèk. Nyan nyang ka kheun, eh. Ben ata neuseuôt. Meunyo han jeuet neukheun ben. Meunyo jeuet neubantu lôn beuh. Lôn malam nyoe pih kureueng sehat beuh. Paroe su lôn malam nyoe. Nyan. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan alal habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf, Qusay, Kilab, Murrah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib bin Fihr bin Malik bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas, Mudhar, Nizar, Ma'ad, Adnan. Alhamdulillah. Ka lheueh. Peue tapeugah nyoe lom teuma? Silsilah Nabi ka lheueh lôn tanyong. Nah, berarti jinoe kembali kita berbicara tentang ilmu. Hidup di dunia ini membutuhkan ilmu. Peu kheueh geutanyoe galak ateueh ileumèe donya, dek hai? Galak ateueh ileumèe donya, jak kula beupanyang-panyang, beujeuet keu dosen. Nyan ban. Peu kheueh geutanyoe galak ateueh ileumèe akhirat? Meunyoe galak ateueh ileumèe akhirat, jak beubeuet meuthon-thon. Hafai makna dan peue nan taamalkan dalam isi kitab nyan. Sebab, oh, nyoe nyang peureulèe neuingat sipuhai, wahé adoe meutuwah. Meunyoe tanyoe tatuntut ileumèe donya mantong, gohlom teuntèe singoh di akhirat geutanyoe akan meurumpok keubahgiaan. Kareuna Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Barang siapa yang menghendaki kebahagiaan di dunia, maka mestilah dia menuntut ilmu dunia. "Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Dan barang siapa yang menghendaki kebahagiaan di akhirat, maka mestilah ia menuntut ilmu akhirat. "Wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Dan barang siapa yang menghendaki keduanya, maka mestilah ia menuntut ilmu keduanya. "Man la yuhibbul fala khaira fi." Dan barang siapa yang tidak mencintai ilmu agama, maka tidak ada kebahagiaan di dunia sampai akhirat. Eudek! Na galak meurumpok kebahagiaan di dunia dan akhirat? Galak, maka jih neununtut ilmu. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Islam adalah nama dari sebuah agama. Sedangkan Islam, agama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bah beuthat le agama-agama laén nyang na di ateueh muka bumoe nyoe. Bah beuthat le aliran-aliran laén nyang na di ateueh muka bumoe nyoe. Beutateupeue bahwa hana laén agama nyang diridhai oleh Allah seulaén agama, peue beutôi? Meunyoe jinoe beutôi, peudong péng saboh Honda ka kon lé agama Islam. Jinoe beutôi, beutôi. Duit emang peurlu, tapi bék neupeubloe agama. Duit emang peurlu, tapi bék neupeubloe akidah. Duit emang sangat peurlu, tapi bék neupeubloe iman. Alah, bah tamong siat singoh teubiet lom. Nya ka abéh nyoe. Siapa sih yang tidak perlu duit? Semua orang pungo keu péng. Han patéh? Neuseuôt, han patéh? Patéh. Nyoe takheun ateueh meunyoe lôn kheun ateueh neuseuôt lom lagée bunoe beuh. Jeuet. Mabuk, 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 mabuk duit. Semua orang mikirin duit. Siang dan malam mencari duit. Mau pacaran pakai, mau ke kubur pakai, mau melacur pakai, mau meulonti pakai, mau ke syurga pakai. Amal bupane duit. Ka hana can nirong. Mabuk, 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 mabuk keu péng. Mandum ureuëng geupike keu péng. Uroe ngon malam geuingat keu péng. Ulée ka botak geupike keu. Bèk neukhem. Hai kadang igob laén, laén botak laén. Ma. Ulèe ka botak geupike keuh. Oh, ka abéh duroh geuingat keuh. Nyang ka tuha keuh memang marontok. Ulèe ka botak geupike keuh. Oh, ka abéh duroh geuingat keuh. Tajak u kantô peureulèe keuh. Tajak u pasai geuingat keuh. Ulèe ka botak geupike keuh. Oh, ka abéh duroh. Alhamdulillah. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridhai oleh Allah yaitu agama Islam. Dalam agama Islam, orang tua wajib memberi ilmu kepada anaknya. Dan seorang anak harus berbakti kepada kedua orang tuanya. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughannal kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima. Dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah berbuat baik kepada kedua orang tuamu. Jika salah seseorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berusia lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepadanya perkataan ah, dan janganlah engkau membentaknya, dan ucapkanlah kepadanya perkataan yang baik. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, lam saboh riwayat neupeugah, "Dek, neudeungoe ilèe, neudeungoe, bèk neugabuk ilèe." Nah, kan? Jadi, jameun yoh masa Rasulullah, seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, siapakah manusia yang harus paling kita hormati?" Rasul menjawab, "Ibumu." "Lalu siapa lagi, ya Rasul?" Pemuda itu bertanya. Rasul menjawab, "Ibumu." "Lalu siapa lagi, ya Rasul?" Rasul menjawab, "Ibumu." "Lalu siapa lagi, ya Rasul?" Dan Rasul pun menjawab, "Ayahmu." Ibu adalah sosok wanita yang paling mulia hatinya. 9 bulan 10 hari kita berada dalam kandungannya, ia selalu merawat kita dengan penuh kasih sayang. Menjelang detik kelahiran si buah hati, ibu sudah siap dengan segala pengorbanannya. Ibu rela bermandikan keringat, bercucuran air mata, berlumuran darah, bahkan nyawanya pun jadi taruhannya. Perjuangan ibu terhadap si buah hati, hidup antara mati. Oleh karena itu, kita jangan pernah menyakiti hatinya. Kita jangan pernah menghancurkan keinginannya untuk menjadikan kita anak yang soleh. Bahkan, janganlah pernah menyakiti dirinya, walaupun dengan ucapan kata-kata ah. Bila semua terjadi, sungguh anak itu akan celaka. Ingatlah, ridhanya Allah karena ridhanya orang tua. Murkanya Allah karena murkanya orang tua. Ridhar Rabbi fi ridhal walidi, wa sakhatur Rabbi fi sakhatil walidi. Kanaan ditenggelamkan di dalam banjir. Itu akibat murka kepada kedua orang tuanya. Alqamah, sahabat Nabi yang soleh, tetapi sulit ketika keluar ruhnya. Ketika hendak meninggal, itu akibat murka kepada kedua orang tuanya. Malin Kundang bersama bahteranya menjadi batu. Itu pun akibat murka kepada kedua orang tuanya. Catatan sejarah telah memberikan iktibar kepada kita, maka tidak ada kebahagiaan di dunia sampai akhirat tanpa ridhanya orang tua. Si Raja Dangdut pun berpesan lewat senandungnya, "Hai manusia, Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Hai manusia, tereng, treng, treng, treng. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Neupreh lé siat beuh. Jadi bunoe lôn jak dari Kuta Makmur troh keunoe u Sawang. Dalam perjalanan, habéh minyeuk. Ka meukleb-kleb minyeuk. Ha meuteumpat isi, jadi lôn isi inoe hat siat, neupreh lé siat beuh. Ka idin siat boh minyeuk lé. Alhamdulillah, 2 liter lôn bu. Keuh dah lanjut lom nyoe. Jadi, oh. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Berbicara tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah pada suatu hari, malaikat Jibril turun ke bumi menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril berkata, "Ya Muhammad, sesungguhnya Allah telah membacakan salam kepadamu dan juga berfirman, 'Apakah engkau suka jika pasir-pasir Mekah Allah jadikan sebagai emas untukmu, dan akan selalu bersamamu ke mana pun engkau pergi?'" Seketika Rasulullah menjawab, "Tidak, ya Tuhanku, saya lebih suka lapar sehari dan kenyang sehari. Ketika saya lapar, saya dapat memuji dan bersyukur, ketika saya kenyang, lapar, saya dapat memuji dan bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Dan ketika saya kenyang, saya dapat memuji dan bersyukur kepada-Mu, ya Allah." Sungguh, ibu bapak sekalian, itu merupakan suatu keputusan yang sangat bijak. Andai kata masih ada pemimpin-pemimpin Aceh seperti ini, insya Allah Aceh akan kembali ke masa kejayaannya. Ketika kita berjalan dalam realita kehidupan, mengamati arus maju mundurnya pembangunan, korupsi yang merajalela, bahkan telah menguasa bagi setiap budaya. Rasanya bak mimpi di siang bolong. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang presiden dari seluruh presiden, raja dari seluruh raja, bahkan seorang penguasa yang SK-nya langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi perlu diingat, beliau tidak memiliki istana, tidak diberikan rumah dinas, dan beliau tidak kenal dengan namanya kendaraan dinas. Inilah sosok pemimpin yang harus kita jadikan sebagai contoh bagi pemimpin-pemimpin Aceh kita di masa sekarang dan di masa yang akan datang. Sebagaimana firman Allah di dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sungguh pada diri Rasulullah itu terdapat suri tauladan yang baik untukmu, yakni orang-orang yang berharap bertemu dengan Allah dan hari akhirat, serta berzikir kepada Allah sebanyak-banyaknya. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jinoe neuk peugah bacut sapeue hai teuntang aneuk muda jinoe. Nah, ban di teungoh alam globalisasi yang diselimuti ilmu pengetahuan dan teknologi, ternyata telah mengantarkan umat manusia memasuki era globalisasi. Hidup nampak lebih indah, di mana generasi sekarang mau pacaran tanpa surat-suratan, karena sudah ada yang namanya handphone. Betul? Di mana orang tua zaman dulu mengatakan, "Manok kongok di Arab Saudi." Hari ini, detik ini juga bisa kita dengar. Ini semua akibat pengaruhan zaman. Teuma toh man contoh perubahan globalisasi. Contoh perubahan globalisasi ialah meunyoe uroe jih aneuk dara jimagun jitulok tukok, meunyoe jinoe tinggai jiculok cok. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak pernah senang kepadamu, hai umat Muhammad, sebelum kamu mengikuti agama mereka. Nyan eu hai mak hai. Seubeutôi jih ureuëng Yahudi Nasrani nyan hana seunang geutanyoe meunyoe tanyoe hana taikot peukateueng awaknyan. Coba kita bayangkan dengan akhlak remaja-remaja sekarang. Pacaran ala syaitan, peluk-pelukan di atas kereta, cubit-cubitan, cium-ciuman luar biasa, sungguh terlalu. Beli cendol tanpa kelapa, anak digendong tanpa bapak. Ini bisa bahaya, Neng. Dunia jinoe ka akhé, dunia jinoe ka akhé, aneuk dara le nyang ka reulée, taeu iman meubacutan lé, jipeugét droe lagée RBT. Jak dua seunang bukan lé, dak tatham dipatéhan lé, dak tatham dipatéhan lé. Di aneuk agam pih saboh macam laén lom lagée. Duek meuteumpok nibak panteue brok peumumang ulée. Di aneuk dara pih saboh cara laén lom lagée. Bak beungoh minggu taeu bak jalan ka lagée surée. Tapeugah jisoh bak ulée, dak tatham jicruk ngon batée. Aneuk dara laén lom lagée, na nyang lhée peuet ladôm dipangke, na nyang lhée peuet ladôm dipangke. Wahé peulajar tuha ngon muda, agam ngon dara, bék lé tahawa pakaian kafé geutanyoe Islam. Han tapatéh keunong ganjaran, huköm Islam bék tanyoe langgar. Aneuk dara hana malée lé, peuleumah pusat nyang ka meukeudée, peuleumah pusat nyang ka meukeudée. Na yo geudik donya nyoe ka akhé? Yo, bék peugah-peugah bangai, na deungoe? Ha. Oh nyoe hai tuha lôn promosi. Jadi, kepada seluruh hadirin yang telah berhadir di tempat ini, jikalau anda meunyoe na berkenan neuk deungoe lagu-lagu lôn, bék tuha neubuka HP jinoe laju. Neutigan YouTube neutuléh Kamal MZ Official. Nya. Juga Planet Musik Digital. Ya. Juga saboh teuk MZ Production dan saboh teuk bèk tuwoe. Atra gurèe geutanyoe Odi Cempedak Pasé Entertainment. Ya, ban. Bèk tuwoe neu-subscribe, neu-like, juga neu-komen. Na neudeungoe? Nya, nyan neutuléh atra nyan jai that iteubiet muka lôn sinan, bah. Neutuléh nyan bèk tuwoe neu-subscribe, pam neutigon nyan. Berlangganan ikheun. Nyan lôn preh, na neudeungoe? Lôn preh nyan. Mungkin nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan, tausiah motivasi dari ulôn tuan. Semoga bermanfaat bagi adik-adik lôn dan kepada seluruh teman-teman. Lagèe haba tapeugah bunoe, nyang meunang siat teuk jangan terlalu membanggakan diri, dan nyang kalah jangan berkecil hati. Ingat pesan Imam Syafi'i, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi, man la yuhibbul fala khaira fi." Mungkin nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.